wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baca, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin, habibi rabbil alamin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fayaqulul musannifu Al-Imam Nawawi Al-Jawi fi kitabihi Nihayatuz Zain. Qala tanbihun. Tanbihun, dhinèng panèka sèttong peringatan. Lau kana mustanjiyan bil ahjari, lau kana lamon bâdâ pasèra orèng, mustanjiyan panèka istinja. Mustanjiyan panèka sè istinja bil ahjari kalabân bânnya'-bânnya' bâto. Haruma alaihil jima'u, haruma maka haram, alaihi atas orèng, al-jima'u ponapa jima', qabla ghasli dzakar. Qabla ghasli dzakari, sabellumma massowè dzakarra. Qabla ghasli dzakari, sabellumma massowè dzakarra. Wa illam yajidil ma. Wa illam yajid, bân sanajjân ta' mangghi pasèra orèng, al-ma'a dâ' ka aèng. Na'am, èngghi, in khafa zina, in khafa lamon kabâtèr pasèra orèng, az-zina, dâ' ka zina, kana udhra. Kana maka bâdâ ponapa ya orèng, atawa khaufu zina, kana bâdâ ponapa khaufu zina, udhran panèka udhur. Dhâddhi, kanto bâdâ sèttong peringatan, misalkan bâdâ orèng istinja ngangghuy bâto. Berarti adzakarra nèka najis, kan? Nah, karena istinja nèka ta' ngèlangaghi najis. Ngèlangaghi dzat najis malolo. Coma mon bekas dâri najis ghi' bâdâ. Dhâddhi ta' ollè pas langsung ajima' sabellumma adzakarra nèka èbâssowè ngangghuy aèng. Dhâddhi usaha bâssowè kadâ' ngangghuy aèng. Karena dzakar nèka dhâggi' maso' dhâggi'. Maso' ka farjina orèng binè'. Dhâddhi usaha bâssowè kadâ'. Na'am, èngghi, in khafa zina kana udhran. Mon la kabâtèr, arèya ko' mon ta' dhuli ajima' arèya azina marèna. Nah, ini udhur. Ta' jadi masalah, pasan. Daripada pas azina, kan. Sanèka. Walau kana farjul mar'ati mutanajjisan, walau kana bân lamon bâdâ farjul mar'ati ponapa farjina orèng binè', mutanajjisan panèka najis. Au kanat mustanjiyatan bil ahjari. Au kanat otabâ bâdâ pasèra orèng binè' mustanjiyatan panèka sè ècapo' najis. Mustanjiyatan panèka sè istinja, mustanjiyatan panèka sè istinja bil ahjari kalabân bânnya'-bânnya' bâto, haruma alaiha, haruma maka haram alaiha atas orèng binè', tamkinul halili ponapa amungkinaghi lakèna, tamkinul halili ponapa amungkinaghi lakèna, qabla tathirihi sabellumma anyoccè'è ya farjul mar'ah. Qabla tathirihi, sabellumma nyoccè'è farjul mar'ah. Wala tu'addu bi'adamit tamkini nasyizatan. Wala tu'addu bân ta' èbitong pasèra orèng binè'. Wala tu'addu bân ta' èbitong pasèra orèng binè' bi'adamit tamkin kalabân ta' endâ'en. Bi'adamit tamkini kalabân ta' endâ'en nasyizatan dâ' ka sè nusyuz. Nasyizatan dâ' ka sè nusyuz. Lah, mangkèn nèka bâdâ farjina orèng binè' ècapo' najis. Misalkan, ètaè mano', misalkan. Atabâ, ya, bâdâ dârâna sanèka. Sè kapra kan dâri farjina orèng binè' kalowar dârâ. Angghep la marè haid kadâ' sanèka. Marè haid. Maka ta' ollè langsung ajima'. Usa Usaha sasoccè kaadâ'. "Wala taqrabuhunna hatta yathurna." Jhâ' sampè' semma' bân dhibin kabbhi ka orèng binè' ketika haid, hatta yathurna, sampè' asasoccè. La sè maksod hatta yathurna nèka sampè' asasoccè mandi sanèka. Tapè mon sompamana kalowar dârâ atau misalkan èngghi bân najis ghâllu farjin, maka ta' ollè dhâggi' dhing lalakèna misalkan terro mènta'a misalkan. Ta' ollè paberri' sanèka. Kabâlâ sanèka, "Ka', ghi' anu, najis lagi, ghi' yasana lagi, nyala'aghi aèng lagi," sanèka. Atau bâdâ rè-karèna dârâna misalkan, "Ghi' anu, Ka', ghi' bâdâ kaceka'an dârâ, anu lagi, èbassowan lagi," nèka. Èbersè'è kaadâ' sanèka. Èbersè'è kaadâ' sanèka. Dhâddhi, mon sompamana orèng binè' ta' endâ' ghârâ-ghârâ misalkan farjin bâdâ dârâna misalkan, atau najis misalkan. Pas ta' endâ' misalkan, mustahadhah ghâllu. Ngghi. Mustahadhah misalkan. Pas ta' endâ' misalkan, polana ghi' bâdâ dârâna, arèya ta' èangghep nusyuz. Ta' èangghep nusyuz. Nusyuz nèka napa? Nusyuz nèka kabâdâ'ân rèng binè' nèka ta' endâ' ka lakèna, ta' ta'at ka lakèna. Ngoca' nasyuz. Misalkan lem-malem, lep-cellep, sè lakè' mènta'a sanèka. Terro apolonga tèdung bân sè binè' misalkan. Pas sè binè' ta' endâ', arèya ngoca' nusyuz. Napa konsekuensi dâri nusyuz? Konsekuensinya nèka, rèng binè' nèka ghâggâr nafakona. Misalkan sè binè' nè ta' endâ' èjima'a bân sè lakè', ta' endâ'. Maka ghâggâr nafako sè wajib, ghâggâr sanèka. Nah, nèka mon orèng binè' nusyuz. Tapè mon sompamana orèng binè' la ta' endâ' kèng karna bâdâ najissa farjin misalkan. Pas ta' endâ', arèya ta' èbitong nusyuz. Dhâbuna, "Wala tu'addu bi adami tamkini nasyizatan." Tsumma qala al-musannifu wa tsaniha, bân dhinèng nomer duwâ'ân. Napa nèka? Ahaduha, dâri kamma kana'? Bânnè dâri tambihun nèka. Sè partama abuli kaadâ' kana'. Wa syurutul ghusli ma'un mutlaqun. Fal ula al wudu. Syurutuhu kal ghusli ma'un mutlaqun. Sè partama nèka aèng mutlak. Terros sabânta aèng mutlak terros nèka. Sampè' istinja, turab, bahas kabbhi. Pas wa tsaniha jaryu ma'in ala udwin. Wa tsaniha bân dhinèng nomer duwâ'ân syurut, jaryu ma'in panèka ajhâlânna aèng, ala udwin atas anggota, maghsulin sè èbâssowè. Fala yakfi mashuhu, fala yakfi maka ta' cokop, mashuhu ponapa ngosap ya udwun, mashuhu ponapa ngosap ya udwun, wala massuhu bân bhunten nyeddhing ya udwun bil ma'i kalabân aèng. Min ghairi jarayanin. Min ghairi jarayanin, dâri tanpa aghili. Wala yamna'u min addi hadza. Dhâddhi, syarat sè nomer duwâ' dâri wudu, syarat sè nomer duwâ' dâri syarat wudu nèka, aèng nèka kodhu aghili. Dhâbuna Allah Subhanahu, "Idza qumtum ila sholati faghsilu." Bâdâ ghusl, bâdâ masah. Mon ghusl ghânèka, sè èkoca' ghuslun, madâpa' aèng plus maghili aèng. Mon mashun, cokop madâpa' aèng. Nah, ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala makonan, "Wamsahu bi ru'usikum." Wamsah. Dhâddhi, ibarat Al-Qur'an ketika adâpa' ka bâgiyân cèthak nèka èpakon masah. Masah nèka napa artèna? Madâpa' aèng tanpa aghili. Ngala' aèng sabâ' nèka. Walaupun aèng sè bâdâ cèthak dhâggi' ta' aghili, ta' jadi masalah. Karena sè penting bâdâ aèng aghili, ta' aghili, ta' napa. Tapè mon ghuslun, anèka bânnè kor coma madâpa' aèng, tapè harus maghili aèng. Dhâddhi, mon sompamana bâdâ orèng awudu, ngala' tisu misalkan, tisu basah misalkan, èdingngaghi sanèka. Atau ngala' aèng èdingngaghi, ta' aghili aèngnga, ta' sah wudu. Karena sè maksod nèng wudu kassa' ghusl, faghsilu. Napa sè harus ghusl? Sè harus aèng nèka aghili, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum," tanang, "ilal marafiq, wamsahu bi ru'usikum, wa arjulikum," apa wa arjulakum? Wa arjulikum atau wa arjulakum? "Faghsilu wujuhakum." Massoè mowa. "Wa aidiyakum ilal marafiq." Tanangnga sampè' ka cèngkolla. "Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum." Atop kaadâ'. Ah, jhâ' atopaghi ka "Wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum" dhâggi'. Mon pas èbâca "wa arjulikum", dhâggi' pas èosap sini. Ngosap soko pesan. Ta' massoè soko, tapè ngosap soko. Sebagian ulama nèka Zahiriyah adhâbu sanèka cokop masah. Tapè nèka qaulun dhaif. Qaulun sè lemah. Nah, tapè menurut ulama sè kuat, mazhab para ulama al-a'immah al-arba'ah, nah, nèka "Wamsahu wa arjulakum," sanèka. Èatopaghi kaadâ' bân untuk soko nèka èbâsowè bânnè èosap. Bâdâ qiraat "wa arjulikum" kèna. "Wa arjulikum." La, mon sè ngangghuy qiraat "wa arjulikum" nèka bânnè artèna dhâggi' soko nèka èosap, tapè tettep èbâsowè. La, ma' ngangghuy "wa arjulikum", lo' kassa èkoca' athof bil mujawarah. Jar bil mujawarah. Ngejjhir bil mujawarah. Mujawarah nèka, anu, semma' kèna. Kèng karna semma' bi' lafat sè èbâca jir. Nah, dhâddhi ngejjhir kèya sanèka. Pantessa kan "wa arjulakum" bânnè "wa arjulikum". Nah, dhâddhi syaratna nèka aèng harus aghili. "Wa la yamna'u min addi hadza." "Wa la yamna'u," bân ta' nyegghâ, "min addi hadza," dhâri mètongnga ka'ènto. Jaryu ma'in nèka syartan dâ' ka syarat. Kaunuhu, ponapa bâdâna ya jaryu ma'in, ma'luman panèka èkaonèngè, min mafhumil ghusli, min mafhumil ghasli, dhâri mafhumma ghasl. Mon ghaslun nèka amasowè kèna. Masowè anggota. Tapè mon ghuslun, arè mandi. Li'annahu, karna saongghuna ponapa jaryu ma'un, qad yuradu, atau karna sya'an padâ, li'annahu, karna saongghuna ponapa sya'an, qad yuradu, panèka tor kadhâng èkakarep, èmaksod bil ghasli kalabân lafat ghuslun, ma, ponapa bhârâng, ya'ummu, sè bisa mabârâtta ponapa ma, an-nadhha, dâ' ka ngettessè, ngettes aèng nèka. Ngene ngettes aèng, ngala' aèng, memercikkan air, tek. Nah, ngoca' nadhh. Lah, dhâbuna musannif, anapa ma' ghi' èbahas syarat aèng harus aghili? Kan è dâlem wudu kan cè' lakar ghuslun. Ma' ghi' èbahas jaryu ma'in. Ah, lah dhâbuna musannif, walaupun sanèka, tapè nèka harus èjellassaghi. Bahwasanya nèka syarat. Ngghi. Karna ghuslun kadhâng èartè'è ngettessè aèng, ngala' aèng pas èkettessaghi kan nèka. Mon èkettessaghi kan ta' aghili aèng sanèka. Lah nèka èmaksud ghuslun kèya. Tako' orèng sala paham, akhèrra pas èghâbây syarat. Aèng harus aghili ketika wudu. Nah, nèka èghâbây syarat. Wa tsalitsuha, bân tènèng nomer tello'an syarat. Wa tsalitsuha, bân tènèng nomer tello'an syarat. Alla yakuna. Alla yakuna panèka kodhu ta' bâdâ alaihi atas udwun mughayyirun ponapa sè maobâ lima'in dâ' ka aèng, taghayyuran kalabân aobâ mudirran sè bisa maobâ bihi kalabân aèng, kaza'faranin akadhi za'faran. Syarat sè nomer tello' dhâri wudu, nèng anggota wudu nèka tadâ' sè maobâ, akadhiyâ conto ghâmpangnga sabun. Sampèyan awudu, la awudu nèka nèng tanangnga sampèyan nèka bâdâ sabun lagi, otomatis la sèrèna aèng, aèng nèka pas aobâ, aobâ aèng sabun. La aèng sabun pas ta' bisa angghuy soccè'è dhâggi'. Nah, maka syaratta, mon sompamana nèng anggota nèka bâdâ sè maobâ dâ' ka sè fètta aèng, maka paèlang kadâ' sanèka. Paèlang kadâ'. Contona kanto za'faron. Za'faron nèka semacam pewarna. Dhâddhi, mon sompamana bâdâ pewarnana nèka nèng tanangnga, sebelum sampèyan ngala' wudu, bâsowè kaadâ' sampè' èlang. Tako' dhâggi' tèng la mon pagghun ghi' bâdâ, tèng la sampèyan nèka maso'na tanangnga, dhâggi' pas aobâ dhâggi' aèngnga. Tèng la aèng nèka aobâ, pas ta' dhâddhi aèng mutlak pasan. Wa rabi'uha, bân dhinèng nomer empa'an ya syurut, an la yakuna panèka kodhu ta' bâdâ alal udwi atas anggota hailun ponapa lèng-alèng atau dhâng-addhâng. Yamna'u sè bisa nyegghâ wusulal ma'i dâ' ka dâpa'an aèng ila jami'i ajza'il udwi, dâ' ka sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' anggotana wudu, ila jami'i ajza'il udwi, sampè' dâ' ka sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' anggotana wudu. Alladzi sè yajibu wajib ta'mimuhu ponapa mabârâtta ya alladzi, ta'mimuhu ponapa mabârâtta alladzi. Kanuratin akadhi kapor, kanuratin akadhi kapor, wa duhnin bân mènnya'. Wa duhnin bân mènnya' lahu panèka kandi' duhnun jirmun dhinèng zat. Jirmun dhinèng zat. Yamna'u sè bisa nyegghâ ponapa duhnun lahu jirmun wusulal ma'i dâ' ka dâpa'an aèng lil basyarati dâ' ka kolè'. Nah, dhâbuna musannif, syarat sè nomer empa' dhâri wudu, la nèng anggota wudu nèka tadâ' sè lèng-ngalèngè, sè nyegghâ dâ' ka dâpa'an aèng. Nah, misalkan, è tanangnga nèka bâdâ cetta, misalkan. Nah, maka ta' sah dhâggi' wudu, karena mon cetta nèka ta' èpaso' aèng. Tapè mon saompamana ghulâ nolès bi' mangsèn, artèna ghulâ andi' polpen, ètolèssaghi ka tanang sanèka. Kèra-kèra aèng maso' napa bhunten? Maso'. Bhâtal wudu napa bhunten? Artèna sah ten? Sah. Anapa? Masa? Karena mangsèn kassa kor coma bârna karona. Tadâ' jirmunnya, tadâ' zat. Nah, tapè mon saompamana è kanto nèka mangsèn po'-topo' sanèka. Nah, nèka baru nyegghâ. Kanuratin wa duhnin lahu jirmun yamna'u wusulal ma'i lil basyarah. Ya, sè bisa nyegghâ dâ' ka dâpa'an aèng ka kolè'. Wasakh, wa wasakhin bân polè enga' dâ'-ghâddhâ' tahta adfarin, è bâbâna bânnya'-bânnya' koko. È bâbâna koko nèka lèng-jhellèng, ghâddhâ'ân koko bânnya'. Lah nèka jhughân nyegghâ dâpa'an aèng ka bâbâna koko. Padahal aèng nèka harus dâpa' ka bâbâna koko. Dhâddhi, sè sebelum awudu sampèyan nèka harus bersè kaadâ' sebelum koko. Lebbi sè andi' koko lanjhâng. Sè nyaropa sètan. Nah, mon andi' koko lanjhâng, nah, mon andi' koko lanjhâng, ketthok. Ngghi, ketthok. Nah, sunnah. Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, koko sè lathèk nèka ketthok. Jhâ' na'-kana' sunnat nèka, èncan sapa? Mon cathèk-enthèkan sunnat èncan sapa? Nah, isu jiyâ. Tadâ' sunnat, langsung ketthok kabbhi jârèya. Palèng afdhal èketthok arè Kemmis. Atabâ arè Jum'at. Mon ta' arè Kemmis, Jum'at. Ta' jadi masalah nyatana. Coma mon cara sè afdhal gini. Bâdâ polè cara ngetthok koko, na, cara ngetthok koko nèka farqon. Dhâddhi mon ngetthok koko sanèka, molaè dâri kanto jempol, molaè jempol nèka pas tonju' tengnga, pas thèk-enthèkan, pas tonju' dhudhing, ju' manis. Sanèka carana. Bânnè dâri jempol, tonju', ngaè karo gilis nèka bânnè. Tapè nga' nèka carana sè èajhâri bân syarè'at. Ngartè? Nah. Tapè Imam Ghazali kèna, Imam Ghazali nèka andi' pendapat. Andi' pendapat bahwasanya tor-kotor atau dâ'-ghâddhâ' sè bâdâ è bâbâna koko nèka ma'fur. Nah, nèka bisa èkala' ka orèng-orèng sè serrèng alako. Alako, misal kalandhu', namen jhâghung bân samacemma, namen padi. Aro kan kadhung makè pas èghursong pagghun bân celleng pagghun nèka. Nèka. Nèka ngala' pendapat Imam Ghazali. Tapè mon jhâ' sa-bisa, enga' sampèyan kan ghi' ta' ghedhâ' laghi' kokon kan sanèka, ghi' bersè. Èghursong malolo sanèka. Tapè mon sompamana bâdâ kejadian, nèka bâdâ koko, nèka bâdâ kotorna è dâlem nèka. Imam Ghazali andi' pendapat. Coma andi' pendapat ghi, andi' pandangan bahwasanya ghedhâ' sè bâdâ è bâbâna koko nèka ma'fu, ca'èpon Imam Ghazali. Ngghi, ca'èpon Imam Ghazali. Dalil napa? Dalilla nèka, è zaman Kanjeng Nabi bânnya' rèng alako. Ngghi, ketika rèng alako kan otomatis neng kokona bânnya' ghedhâ'ân sanèka. Bi' Kanjeng Nabi ta' èparènta kaangghuy asolat polè. Ngangghuy wudu'en sè neng tanangnga bânnya' ghedhâ'ân sanèka. Mon jhâ' lakar nèka ta' sah, niscaya Kanjeng Nabi nèka bhâkal makonan ngangghuy solat polè, awudu polè bân samacemma kan sanèka. Dari ghânèka bisa diambil pemahaman bahwasanya ghedhâ' sè bâdâ è bâbâna koko nèka ma'fu. Nèka pendapat Imam Ghazali. Ngghi. Tapè pendapat sè mu'tamad neng mazhab Imam Syafi'i nèka tetep bersè sè bâdâ è bâbâna koko. Haitsu lam yasir. Ghedhâ' sè bâbâna koko nèka haitsu lam yasir, è sakèrana lam yasir ta' dhâddhi ponapa ya wasakh, kal juz'i akadhiyâ bâgiyân, wa ghubarin bân, nèka laèn. Kal juz'i akadhi bâgiyân. Selama ghedhâ' nèka ta' nèmpèl saèngghâna pas èkoca' bagian dari tubuhmu, misalkan. Wah, ini dari cè' bânnya'an kotoran sebenarnya. Sampè' nèlpon, dhâddhi kolè'en, pasan. Ini mon èlothak dhâggi' bahaya ka kolè'en nèka. Taman mandi berarti nèka. Nah, nèka ta' jadi masalah, pasan. Kan ghulâ bân sampèyan kan sering, dhing la mandi, èghursong, ghedhâ'ân kolè' kassa' okor-pelokor sanèka. Dan nèka napa èma'fu? Ta' jadi masalah. Karena ini bagian dari kulit, pasan sanèka. Ta' jadi masalah. Wa ghubarin, bân abu ala badanin, atas bhâdhân, ya usaha bersè kadâ'. La arokin, la nèka sè maksod. La, bhunten, arokin. Arokin nèka pello. Mutajammid sè bheggu, alaihi atas kolè'. Nah. Oh, jhângan orèngnga. Jadi, pas leng-celleng pasan neng kolè' nèka. Apa, bânnya' kotoran sè nèmpèl sanèka. Jadi, keringatnya ngassa dhâddhi bheggu sanèka. Nèka ta' jadi masalah. Nèka buktèna dhing la ghulâ bân sampèyan nèka mandi, pas èosso sanèka bheggun bâdâ. Makè la ngangghuyâ beddhâ' napa bhâi, bheggun ghi' bâdâ pon sanèka, nèmpèl sanèka. Lah nèka ta' jadi masalah. Ngghi, ta' jadi masalah. Karena nèka bagian dari badan, misalnya. Wa in lam yasir, bân lamon ta' dhâddhi ponapa ya wasakh, kal juz'i panèka kadhi bagian, wa lam yata'adzah, bân ta' dhâddhi sakè' bi izalatihi kalabân ngèlangaghi wasakh. Li kathrati takarrurihi, karena sebab alang-ulangnga ya wasakh, walil masyaqqati, bân karena masyakkat fi izalatihi. Wa in lam yasir nèka iyâ tè sanajjân kèna. Wa in lam yasir bân sanajjân, iyâ dâ. Wa in lam yasir bân sanajjân ta' dhâddhi ponapa ya wasakh kal juz'i atau arok. Wa in lam yasir bân sanajjân ta' dhâddhi ponapa arok kal juz'i. Lha, walaupun can ghi' bhuru anapa? Mon pello sè dhâddhi sè nèmpèl neng kolè' nèka sampè' dhâddhi kotoran nèka ma'fu, karena mau tidak mau kolè' nèka pagghun bâdâ pellona kana. Iyâ, mon pas nèka wajib bersè kana, bu repot na. Bân sebelum wudu sanèka repot. Dhâggi' sebelum wudu sanèka polè sanèka. Paghi' was-was lagi, aduh, ta' marè jâ wudu. Anèka ma'fu. Wa idza tarakama, bân lamon apo'-tompo'. Wa idza tarakama, bân lamon apo'-tompo' al-wasakh ponapa ator-kotor, ponapa dâ'-ghedâ', alal udwi atas anggota, alal udwi atas anggota, wa sara juz'an minal badan, Wa shara bân dhâddhi ponapa wasakh juz'an, panèka bâgiyân minal badani dhâri bhâdhân, yata'assaru sè sulit, yata'assaru sè sulit, fasluhu ponapa amisaya wasakh, fasluhu ponapa aleppas ya wasakh padâ, anhu dhâri bhâdhân, bihaitsu kalabân sakèrana yukhsha èkabâtèrè. Yukhsha èkabâtèrè min faslihi dhâri èpèsana otabâ èleppessa ya wasakh. Min faslihi dhâri èleppessa wasakh mahdzuru tayammumin. Ponapa sè èkatako' è dhâlem tayammum. Fala yamna'u sihhatal wudu. Fala yamna'u maka ta' nyegghâ sihhatal wudu'i dâ' kaessana wudu. Wa yantaqidu bân dhâddhi rosak al wudu'u ponapa wudu, al wudu'u ponapa wudu bilamsihi kalabân nyèddhing ya wasakh. Anèka mon sampèyan sobung nga' ghânèka. Tarakamal wasakh. Anèka berlaku ka orèng sè ta' toman mandi. Angghep ghulâ sataon ta' toman mandi sanèka. Sataon ta' toman. Dhâddhi kolè'en sè konèng nyaobâ celleng. Cellengnga bânnè napa? Bânnè kèng polana èceppo' panas arè. Kèng karna bânnya'an, iyâ, bânnya'an dâ'-ghedda' sè bâdâ nèng kolè'en. Saèngghâna mon onto' èlothak misalkan sè anyama dâ'-ghedda' nèka bisa anyabâbbhâghi kasulitan. Artèna dhâggi' mon èlothak sè anyama dâ'-ghedda' nèka ta' bisa wudu polè, usaha tayammum pasan sanèka. Karna bâdâ lokana sara sanèka. Berlas. Èkosot ghellâ'. Èkosot bân bâto rojhing. Polana gheddhâ'ân, ya, ta' noro' mongkor èkosot bân tana, dhâddhi usaha ngala'aghi bâto rojhing. Sampè' akolbât misalkan kolè'en, maka ta' usaha kolbât nga' ghânèka. Dhâddhi nèka hokomma èma'fu. Dhâddhi kaidana kana', kaidana ghâmpang. Mon sompamana bâdâ dâ'-ghedda' bâdâ nèng anggota wudu, ta' bisa èlang kecuali harus lothak. Mon èlothak nèka pas anyabâbbhâghi ta' bisa awudu polè, usaha tayammum karna loka, maka ta' anapa nèka, ta' jadi masalah, wudu'na sampèyan bhâghus essa. Tentunya bânnè sampèyan nèka orèng sè ta' mandi sataon. Heeh, sampèyan nèka, masyaallah, bân arè mandi sanapa kalè, Na'? Tello kalè. Nèka. Artèna mon bâdâ, iyâ, ta' noro', tadâ' ghedda' sanèka. Masyaallah. Wa yantaqidul wudu bilamsi, sampè' mon dhâggi' seddhing nèka, artèna ghâbulu ghi. Dâ'-ghedda' nèka berapa ghi? Èngghi nèka 3 senti misalkan. Dâ'-ghedda'. Dhâddhi mon orèng bâdâ orèng binè' neddhing sanèka, batal wuduna sanèka. Dhâddhi èhokomi padâ bân anggotana sanèka. Èhokomi padâ bân kolè'en, walaupun ta' nyeddhing kolè'en secara langsung. Nyeddhing dâ'-ghedda' nèka mabatal ka wudu nèka. Mon dhâddhi enga' bâgiyân dhâri bhâdhânna. Saèngghâna dhâggi' mon pas èlothak nèka, pas dhâddhi lokana ta' bisa awudu polè, buru nèka dhâddhi essana. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim wa sallam. Ambu. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa sallam wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terusnya bânnya' kena. Sè pentèng kaulâ bâdâ. Ngghi. Ya, budi aktif akun kan? Kita bukan teko aganggu sampèyan, apa, wisudaan kan sini. Ini lah maksimal di 30 menit. Maksimal 30 menit. Ini baru 24 menit. Maksimal nèka. Makè kaulâ bahasa Arab palèng ta' pas sampè' 45 menit, palèng setengah jam dah nèka. Sè pentèng kaulâ bâdâ, nah. Ngghi. Qalilun dam khairun min katsirin far. Sakonè' tapè berlangsung lebih baik daripada bânnya' pas sabulân ta' aktif jadi. Nyatana mending ta' aktif, Bu, nah. Kèng kendala dhâri kanto kadhâng. Kadhâng kendala dhâri kaulâ. Kaulâ kadhâng ta' bisa, kadhâng ro' jhâlân ojhân dâpa' kanto nèka kemigil sanèka. Jadi ta' bisa hadir kanto. Kadhâng iyâ ilanan. Mon la ilanan sobung pun sini. Iwan, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Fa ya Rabbi waffiqni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.